Hi everyone, welcome back to the channel. In today's video, we are going to learn how to ask when question in Thai, one of the most important question types you need in everyday conversation. The word when in English translates directly to เมื่อไหร่ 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 in Thai. It refers to any point in time from a few minutes to a whole century. Of course, questions that use when or เมื่อไหร่ in Thai are usually related to time or period of time. And just like in English, Thai also use different words depending on the situation. When English often use when and sometimes what when referring to the time or moments. In Thai, there are also other words that carry a similar meaning depending on the context. ตอนไหน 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 means at what time and is usually used when referring to parts of the day. For example, เช้า เช้า สาย สาย บ่าย บ่าย เย็น เย็น กี่โมง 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 means what time and is used when asking for a specific time on the clock. For example, 6 โมงเช้า 6 โมงเช้า 10 โมง 10 โมง บ่าย 3 บ่าย 3 เมื่อไหร่ or time-related questions in Thai work quite similar to other languages. In Thai, there are three main patterns of how we use them. Pattern 1. You can use them as standalone questions like เมื่อไหร่ เมื่อไหร่อ่ะ เมื่อไหร่เหรอ ตอนไหน ตอนไหนอ่ะ ตอนไหน กี่โมง กี่โมง กี่โมงเหรอ กี่โมงอ่ะ It depends on the context, tone, and level of closeness between the people speaking. Pattern 2. Use in a normal question forms when you want to ask for a specific information or a time frame. In Thai, the word เมื่อไหร่ is placed at the end of the sentence, unlike in English where when comes at the beginning. Let's look at a comparison. คุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่ คุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่ which means when will you come home? See the difference? In Thai, the word question stay at the end. So, if you understand the structure, you can switch between English and Thai more easily. Pattern 3. This pattern looks quite similar to pattern 2 or normal question form, but with one small twist. The word เมื่อไหร่ is moved to the beginning of the sentence. Even though the meaning stays the same, what changes is the emotion and tone of speaker. When Thai people hear this structure, they can immediately feel the speaker's mood or emotion behind the question. For example, if you ask your Thai friend, เราจะไปกินข้าวเมื่อไหร่ เราจะไปกินข้าวเมื่อไหร่ It simply means when will we go eat? They will probably just answer with the time. บ่ายๆค่อยไปกิน which means let's grab something to eat this afternoon. But if you ask เมื่อไหร่จะไปกินข้าว your friend will instantly feel that you are hungry and they might reply right away หิวแล้วเหรอ Let me give you two more examples so you can really get the feel of it. Imagine you have Thai friend who lives far away. If they ask you เราจะเจอกันเมื่อไหร่ เราจะเจอกันเมื่อไหร่
เราจะเจอกันเมื่อไหร่ It means they just want to know when you will meet but if they ask เมื่อไหร่เราจะเจอกันเมื่อไหร่เราจะเจอกัน It means not only do they want to know the time they actually miss you and want to see you soon Okay another example Imagine your Thai friend is holding a party at home. If they text you, มึงจะมากี่โมง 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 It just means what time are you coming? And one important note, the word มึง is a word Thai people use only with close friends. It's very informal.and should never be used with stranger or anyone older than you, no matter how close you are. But if they text or call you later asking, เมื่อไหร่มึงจะมา that means you're late, and they really want you to be there already. So you can see, just by moving the word เมื่อไหร่ in a Thai sentence,It can completely change the emotion tone of what you are saying. You notice that whether we use the word เมื่อไหร่ตอนไหน or กี่โมง in normal questions, they all basically mean when. Just like English, Thai has different levels to politeness depending on who you are talking to.Here are the 3 levels of Thai communication. Level 1. Polite and formal. Using news, announcements with stranger or anyone older than you. Level 2. Friendly and casual. Use with friends or coworkers and someone you know well. Level 3. Very casual and intimate.Use in close relationship, everyday speech, or online chat. Learning when to reduce or shorten words helps you sound natural and fluent, not too stiff or too casual. Okay, now let's compare a few examples in both Thai and English. คุณจะกลับบ้านเมื่อไหร่ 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 จะกลับบ้านเมื่อไหร่ครับ จะกลับบ้านเมื่อไหร่คะจะกลับบ้านเมื่อไหร่ จะกลับบ้านเมื่อไหร่ จะกลับบ้านตอนไหน จะกลับบ้านกี่โมง คุณนอนกี่โมง คุณนอนกี่โมง นอนกี่โมง นอนกี่โมงครับนอนกี่โมงคะนอนกี่โมงนอนกี่โมงอ่ะเราจะกินข้าวกันเมื่อไหร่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 ครับเราจะกินข้าวกันเมื่อไหร่คะจะกินข้าวกันเมื่อไหร่จะกินข้าวกันเมื่อไหร่ครับจะกินข้าวกันเมื่อไหร่คะไปกินข้าวกันเมื่อไหร่ไปกินข้าวกันเมื่อไหร่ไปกินข้าวกันเมื่อไหร่อ่ะตลาดจะปิดเวลากี่โมงตลาดจะปิดเวลากี่โมงตลาดจะปิดเวลากี่โมงตลาดจะปิดกี่โมงตลาดจะปิดกี่โมงครับตลาดจะปิดกี่โมงคะตลาดปิดกี่โมงตลาดปิดกี่โมงครับตลาดปิดกี่โมงคะตลาดปิดกี่โมงตลาดปิดกี่โมงอ่ะรถไฟออกเวลากี่โมงรถไฟออกเวลากี่โมงรถไฟออกเวลากี่โมงรถไฟออกกี่โมงรถไฟออกกี่โมงครับรถไฟออกกี่โมงคะออกกี่โมงออกกี่โมงครับออกกี่โมงคะออกกี่โมงออกกี่โมงอ่ะเราจะได้เจอกันเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันเมื่อไหร่
เราจะได้เจอกันเมื่อไหร่ เราจะเจอกันเมื่อไหร่ดี เราจะเจอกันเมื่อไหร่ดีครับ เราจะเจอกันเมื่อไหร่ดีคะ The word day is often added at the end of a sentence in Thai. It's used when you want to ask for someone's opinion in a soft and polite way. By adding day, you make the other person feel less pressure to give a quick answer. It's also a way to show respect and make the conversation feel more friendly. So, when you add day, it shows that you are a good listener who values other people's thoughts. เราจะเจอกันเมื่อไหร่ดีครับ เราจะเจอกันเมื่อไหร่ดีคะ จะเจอกันเมื่อไหร่ดี จะเจอกันเมื่อไหร่ดี จะเจอกันเมื่อไหร่ดีครับ จะเจอกันเมื่อไหร่ดีคะ เจอกันเมื่อไหร่ดี เจอกันเมื่อไหร่ดีอ่ะ Before you can answer เมื่อไหร่ ตอนไหน and กี่โมง questions you need to know how to talk about time in Thai เวลา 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 Let's go over how Thai people describe different periods and units of time. Let's begin with time measurement units in Thai. These are วินาที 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 นาที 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 and ชั่วโมง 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 For example 6 ชั่วโมง 35 นาที 45 วินาที But when talking about telling the time in daily life, Thai people would say something like 6 โมง 35 นาที And when Thai people talk about time, there's another word you will often hear, the word ครึ่ง ครึ่ง which means half. So we can say things like ครึ่งนาที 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 ครึ่งชั่วโมง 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 ครึ่งวัน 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 ครึ่งเดือน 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 ครึ่งปี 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 For example จะมาถึงเมื่อไหร่อ่ะ วันที่ 10 ตอนบ่ายโมงครึ่ง The word ตอน is used by Thai people when talking about time, and it works just like the word at or when in English. So when someone asks you เมื่อไหร่ they often answer using ตอน before the time. For example ตอนเช้า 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 ตอน 10 โมง ตอน 10 โมง ตอน 10 โมง ตอนกลางคืน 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 and ตอนเด็ก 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 The division of time periods in Thai isn't fixed, but here's a general way to divide it. เช้ามืด เช้ามืด เช้า เช้า สาย สาย เที่ยง เที่ยง or เที่ยงวัน เที่ยงวัน บ่าย บ่าย เย็น เย็น ค่ำ ค่ำ มืด มืด ดึก ดึก เที่ยงคืน เที่ยงคืน ข้ามคืน ข้ามคืน In daily life, Thai people often use this time of day words when answering questions.
rather than giving an exact time, unless it's about a specific appointment. For example เราจะกินข้าวกันตอนไหน ตอนบ่ายๆพรุ่งนี้จะตื่นกี่โมงอ่ะ สายๆอ่ะ Their symbol is a special mark in Thai called Mayamok. Mayamok. It's used only in writing to indicate that the word or phrase should be repeated, which make the meaning stronger or more natural. For example, ตอนบ่ายๆ means sometime in the afternoon, not a specific hour. สีดำๆ means really dark or deep black, not just a shade of black. Let's look at the units of time in Thai. In English, we use the word o'clock. In Thai, we use narika. Narika. The word narika in Thai is a formal word for o'clock or clock. You will usually hear this word only in official announcements or formal situations like on the news or in airport announcements. In Thai, we have several different words for counting the hours, such as Thiang, Te, Mong, and Thum. It depends on the time of day. The word Thiang in Thai means the midpoint or the balance between two things, whether it's a subject or fairness. For example, when we say เขาเป็นคนเที่ยงตรง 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 It means he is a fair or just person. But when it comes to time, the word เที่ยง is used to refer to the middle point of the day or night. For example, เที่ยงวัน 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 เที่ยงคืน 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 Next, ตีโมง ทุ่ม This was an onomatopoeic to imitate the sound of old time-telling device, and they also reflect the number of times the sound was struck to tell the time in the past. I want to share a little story about the origins of these three Thai words. Te is a verb that literally means to strike or to hit. It used to tell the time from after midnight until before dawn. In the old days, people didn't want the sound to be too loud and disturb sleep. Different tools were used, like metal or wood, so the sound varied. People would tell the time by counting how many strikes they heard. For example, ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม โมง Mong come from the sound of striking a gong during the daytime. The gong sound was loud and echoing, so it could be heard far away. When Thai people asked the time during the day, they would count the number of gong sounds. That's why we say กี่โมง which means what time is it? ทุ่ม Tum come from the sound of striking a large drum during the evening and night. The drum makes a deep, resonant sound, which is where the word tum come from. When asking about nighttime, people would count the drum beats, and that's why we often ask กี่ทุ่ม which means what hour at night. So the next time you hear these words in Thai,
Remember, they are not just numbers or hours. They are the echo of ancient timekeeping instruments. Now, let's get through them together. เที่ยงคืน ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า 6 โมงเช้า 7 โมงเช้า 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า 11 โมง เที่ยง or เที่ยงวัน เที่ยง เที่ยงวัน บ่ายโมง บ่ายสอง บ่ายสาม 4 โมงเย็น 5 โมงเย็น 6 โมงเย็น 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม You can use any of these directly when answering a time question in Thai. And if you are speaking to someone older or in a formal situation, simply end your sentence politely with "krap" for male or "ka" for females. For example, 10 โมงครับ บ่าย 3 ค่ะ The names of the day in Thai come directly from the planet in our solar system. That means if you can remember the day of the week in Thai, you will also know the planet names in Thai at the same time. วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันจันทร์ วันอังคาร วันอังคาร วันพุธ วันพุธ วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันศุกร์ วันเสาร์ วันเสาร์ The word one means day. I want to talk a little bit about Thursday. The full Thai name พฤหัสบดี is quite long. So most Thai people shorten it and just say พฤหัส or วันพฤหัส And all 7 days together make up สัปดาห์ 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 means a week. But in everyday conversation, Thai people usually say อาทิตย์ instead. อาทิตย์ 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 So both สัปดาห์ and อาทิตย์ means a week. But อาทิตย์ sound more natural and is used more often in daily speech. For example, อาทิตย์แรก 2 อาทิตย์ ทุกอาทิตย์ In Thai, a month is called เดือน เดือน I won't go too deep into the origins of the month names. I just want to say that they are related to the 12 zodiac signs. มกราคม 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 กุมภาพันธ์ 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 มีนาคม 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 เมษายน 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 พฤษภาคม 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 มิถุนายน มิถุนายน มิถุนายน
กรกฎาคมกรกฎาคมกรกฎาคมสิงหาคมสิงหาคมสิงหาคมกันยายนกันยายนกันยายนตุลาคมตุลาคมตุลาคมพฤศจิกายนพฤศจิกายนพฤศจิกายนธันวาคมธันวาคมธันวาคม Here is a simple trick to remember them. Months ending with yon have 30 days. Months ending with kom have 31 days, except กุมภาพันธ์ which had 28 or 29 days. And all 12 months together make up ปี or 1 ปี 10 years form a ทศวรรษทศวรรษทศวรรษ 100 years form a ศตวรรษศตวรรษศตวรรษ and 1,000 years form a สหัสวรรษสหัสวรรษสหัสวรรษ Let's review once more how to answer time-related questions in Thai. You can simply respond by saying the exact time or a general time of day on its own. No need for a full sentence. And if you're speaking to someone older or want to sound polite, just add the word krap if you are male or ka if you are female. And you will sound perfectly polite without worrying too much. กี่โมงแล้ว10 โมงครับ10 โมงค่ะ So to sum up เมื่อไหร่ isn't just one word. You can use เมื่อไหร่ตอนไหน or กี่โมง depending on how specific you want to be. Keep practicing these structures and soon you will be able to ask and answer เมื่อไหร่ question like a native Thai speaker. Thanks for watching. See you in the next one. สวัสดีครับ